Takhukno lamsogo Langmani TV YouTube channel o. Tini oro nono nugwi belai no tamni sanai bwkha khom khom hai ma tongo joto lukurok nini rwchapmung rok khwnawi. Hwnkhe tini ni o Delhi himbotok himthani o je nini kaisa belai nangkukmani bwkhanai kisa kolok buini slai kisa juda. Tamoni bagwi kunu reason da tong abono je narwkmani. Hambai, nono kok se suma bagwi. Ano sok tini sok dalok kha. Kebo kok se bwsa paina kwrwi. Asole ang sajak thik thik tongmani no. Ar pore chini 2016 ni phuru jani bo kaisa Tripura ni tabo phaikha. Aphuru ang dophani bagwi chaya chaya ni khai hinka. Tripura se mana hinka ba. Tangwi ta hini ba. Tangma chwng kodin ma ba. Nang khaika, khaimang, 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 khaimang. Tabuk 2025 sobai kha, hingke ang sakha, je ani bwkha, je Tipraland maya sa ang raliya hinwi ang samai tangmani tong kha. Mane je ha tei land maya sak jora tei nini bwkhanai raliya ta? Ang maya pha thangkha ang rai pha tongnai, tobo je maya sa ang raliya hinwi kasa ani bwkhao samai tangmani tong kha. Acha, hingke nwng le bahai ma tong je fulfill da ma tong je nwng Tipraland manani asa da tong? Mana hinwi se chini kusung kusung okra jaga rok se samani khe ba mana hinwi bwkhao bari tong kha. Acha, hingke nwng tini Delhi himwi thanani bagwi phaimani ba belai bwkha bomo hai ma tong? Ang no khna khe ang mutri se maliya, ma sok khuliya ang. Agi ba ang Bormra kasu 11 din, rer kasu lama gram rally khayo ang nogo, nogo se tongya. Ang mwtwi dophani khe ang mutri se thangya, ma sok khuya. Tini ba ang 9 tarik simi hin phaimani, nong simi phaimani ang. Tabi kore sobai tai hin tongo. Je yakung raksak. Ani chini Maharaj ni no, bini emang no, supna bai ang phai jao. Acha, hambai.